El día de hoy nos visitaron unos clientes para hacer una corrida de pruebas con el cepillo General International de 20 pulgadas y 3 HP. Es una bestia de cepillo, decían, solo que el espacio donde están trabajando es muy pequeño, por lo tanto el tamaño de la máquina no les favorece. Me agrada mucho cuando nuestros clientes nos visitan y además vienen a realizar sus propias pruebas ellos mismos. Mientras estábamos platicando nos comentaron que venían de Querétaro capital y uno de ellos venía de Veracruz. Por cierto, vengan a la Feria del Queso y el Vino en Tequisquiapan y pónganse una pedota. Nos comentaron nuestros clientes que si vas a Veracruz, no lleves tu bolillo, ahí sí hay camarones y de sobra. Ya poniéndonos serios, siguieron haciendo pruebas para ver si era la mejor opción.